Halo Sobat Hakuna, kembali lagi ke channel YouTube-nya Hakuna Motorsport. Oke, langsung aja, kali ini ada Nissan Grand Livina mau ganti velg. Lagi bosen, kemarin sudah pasang velg HSR juga. Oke, yang belakang sudah dicopot. Dan ini adalah velg HSR yang dipakai sebelumnya ya, pada Nissan Grand Livina. Jadi ini adalah velg HSR Bote ring 16 PCB 4x100. Untuk lebarnya sendiri, lebarnya 7 inci kurang lebih ya. Cobanya sendiri jangan diragukan lagi, pasti pasang ban akselera PAI ukuran 205/55 untuk ring 16 akselera punya selera. Jadi bakal kita ganti dengan velg seperti apa, tontonin terus channel ini jangan sampai kalian skip bosku. Lanjut. Oke, ternyata dan akhirnya tadi sudah sempat kita fitting velg pada Grand Livina, jadi fix bakal pasang velg brisket HSR brisket untuk ring 16, lebarnya 7, untuk PCD nya PCD 8/100 atau PCD 4. Masuk velg bentang, cukup menarik bos. Oke, kita lihat proses pemasangannya seperti apa. Lanjut bosku. Oke, ini adalah proses pemasangannya bosku. Oke, ini 3 piece lainnya. Oke, kita unboxing dulu bosku. Waduh, jadi ini adalah velg HSR brisket ring 16 PCD 8x100 atau PCD 4. Untuk warnanya semi silver matching clip. Oke, ini adalah tahap pengisian angin. Biasa 35 PS. Oke, setelah diisi angin, inilah tahap balancing. Tahap balancing ini adalah untuk meratakan tapak roda saat di jalan biar sisi sebelah kiri kanannya sama dan tidak berat sebelah atau terkikis sebelah. Untuk bannya sendiri bos, kalau salah tolong dikoreksi aja. Oke bosku, ini sudah dipasang untuk bagian belakang bosku. Ini adalah velg brisket ring 16 PCD 8x100 atau 114,3. Dan ban yang digunakan pada Grand Livina ini bawaan sebelumnya ban akselera BHI ukuran 205/55 untuk ring 16. Dan bagian depan masih diproses pemasangan ban, pemasangan pala ya bos. Jadi masih perlu disiangin dan perlu di balancing juga baru bisa langsung pasang pada badan. Oh ya, Jos. Di sini juga
dipasangi sentring, bosku. Ini untuk meredam kecepatan saat berkendara di atas kecepatan 80 km ke atas. Jadi gak geter, bosku. Istimewa. Oke, ini adalah proses pemasangan kaki-kaki bagian depan, tapi sebelumnya kita pakaikan cover kaliper dari HCR karena kelihatan keren, bosku. Istimewa sekali. Oke, diambil aja deh. Oke, ini setelah dipasang pada badan mobilnya ya, palet brisket ring 16 PCD 8x100 bisa 114,3, dan di sini juga pasang cover kalipernya dari HSR. Keren, bosku. Meskipun ini hal kecil, tapi bikin tampilannya pada mobil itu jadi beda. Istimewa sekali, bosku. Keren. Oke, lanjut proses selanjutnya, bosku. Oke, bosku, jadi tadi sempat ini diproses puring ya, karena beli velg jadi gratis puring, tapi gak sempat kesut pada proses puring, bosku. Lagi rame soalnya toko, bosku, mohon dimaklumi ya. Oke, kita review aja sebentar ya. Oke, ini Nissan Grand Livina pasang velg HSR brisket ring 16 PCD 8x100 atau 114,3 atau lubang 4 ini, cukup keren, istimewa sekali karena bannya, dan bannya juga ya, bosku. Ini ban sebelumnya sudah pakai ban kemarin, pasang akselera VHI ukuran 205/55 untuk ring 16. Cukup bagus, cukup ciamik sekali, bosku. Keren, istimewa ya, bosku. Modelnya ini bikin tampilan jadi beda ya, bosku. Cover kaliper dari HSR tentunya, bosku. Oke, mungkin sedikit reviewnya seperti itu aja ya. Jangan lupa tontonin terus channel YouTube-nya Hakuna Motorsport. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Oke. Dan nikmati beberapa produk-produk atau promo menarik dari Hakuna Motorsport. Mungkin kurang lebih seperti itu saja. Terima kasih dan sampai jumpa kembali. Ingat velg, ingat HSR.